Gotá háliya Bangladecór zominor modde ze garigán ek moto 60 zonor tinaró beci zattiri loiyóre fanir bútore goillói. Allahu Akbar, biccác goijjón añár hotá hoiddé, añí gunagaror hotá hoiddé. Wallahi, añí ratiya yián mobailor modde thaniyóre dekí, añí guñça 4ta baze foijjonto añár sokor añí ek fúça gúm di no fari. Óto gúm no zar mani one mobail sain dibo dire noó. Hákiki hotá hoiddé, wallahi billahi, añáttu hodún sokor faní giyé Allah zane. Ó Allah, añár háyatot no dekí endilla accident, Allahu Akbar. Endilla accident. Cúddor bafe, cúddor cúñço uggwá bacca. Bafe utor dine zene siçot uiththé de, garit uiththé de. Toh gari zehéttu tíyaiyé, doriya farat deriya. Doriya far gará de hodún saman, but, íin loiyóre, íinoré garigán uçé né, uçíle asté goríyore, íin sárile, buttán sáriyoré, omatát zaiyóre garigán ekúla lamai de. Íbaré feri hoó dire, ferite, Banglar mazé. Toh íin loiyóre doriya far gará deriya. Toh gari no tíya né ya. Gari hodún far gará, yián tíyaiyé diri, yián fore aibó diri, yián fore far garáibo diri. Ehón ek ek zone Facebookot ek ek dhoilla leikké. Toh bafe cúddor fuaré siçot buwá gorai di, gari zehéttu tíyaiyé, bar kúle batac hár, zanalattú fua loiyóre kélar, "Abbu, kemon aso?" E durot gari soli giyé. E durot zai, e durot mazé fanit goli giyé de, ek kumottot 90 fut foijjonto fanir nise giyé, Allahu Akbar. Ín asóle dhali. Ehón baba bordac gorí no fare de, háre afsús. Há, siçottu lamibar cómot añár fuabá ken añí hátot gorí no lamailam. Añí lamibar cómot zodi añár fuabá zodi ekটু siçottu zodi añí ekটু abbu hoiyóre nise aníyore añí zendilla batac háit, fuabáre endilla añí direct ekká batac háit hábaitam, añár fuabá basito. Hó, Allah taalar hókum asé. Cúddor baba tíyai táikke cúndor maiyafua, student maiyafua. Garit tulí diyé. Bafe hoódde, "Añí górot zaiyóre maaré ki hoiyúm de? Añár zer fuaré cúdu doriya faraibólla garit tulí diyé, añí nise tíyai táikki doriya farade saidde, farane saidde." E duror mazé gari lami mari. Cúço bacca. Cúço bacca keéne keéne gari golonor foriyó fanit uçí giyói. Ei ze ettór bacca eriya, mobail dóri táikke ettór fuaye. 8-9 bosór óiye deri. Íte uçíyore, íte foóila sádot uiththé ebbere, fanittún. Hápput hápput gorí meçe, fani, fani góli baade, yián, bas yián guñça fanir bútore góli baade, fanittún buçum diyóre uiththé dite. Ítar maincé taratari tulí íte hoódde, íte fuanat uçíyore maaré dhaki dhaki hañdde, "Ó ma, ó ma, tui añáre keéngorí etim banaiyí?" Te hoódde, añár maye añáre cesta goijjé, añáre neelai dibolla, keéne añáre age neelai dit fare? Añár maye cesta goijjé, añár ma neeli no fari, añár maye añáre thani, theliyóre age neelai diyé. Allahu Akbar. Iín ek kuwar endilla gorí accident añárar háyatot no dekí de añára. Ar one zodi dekón mobailor mazé, onor moto dile one honodin bordac gorí no faribá. Añí cúdu, cúdu sai sai barbar, "Allah, ó Allah, ibá añár báiyo noó, añár fuaiyó noó, añár bái boinainó noó. Ó Allah, tarforeyó añáttu endilla gorí dilor mazé fet furer, fuain hárai cúço bacca, ekká gorí matibar cúzuk no fa, kessú goríbar cúzuk no fa. Allah eto boro kadere kudurot, Allah ze fare, ó Allah, one faron de, añárattu dilor mazé aró beci, beci biccác aigiyé." Allahu Akbar. Allah fare. Iín Allar forisoy de Allah. Allar forisoy de Allah taala. Allah zendilla fare, yián Allah taala maze maze bonda ólore forisoy de. Hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, rastar maze keéngorí manúic accident ór. Driver mone goijjé de mane ki, accident óite saile añí falla zaiyum boi. E driver foijjonto át sessó óire ekkún endilla behoó giyé de azibonolla fongu boni giyói. Manúic garit fori, íñot ek kudot mori zargói de, matár mala fáçiyóre tosnos ói zargói. Iín bekkún Allah taalar kéla. Onottú ehóno Allar forisoy no aiyér, ehóno touhidor forisoy no aiyér. Allah sailé de fare, Allah sailé bafor muúntu zer fore hottá duniyar zominottú bidai loi fare. Allah sailé endilla ki hoó de, cúddor bafe sai táikke cúço bacca duniyar zominottú hótom ói giyói. Allah sailé cúço bacca sai táikke ma duniyar zominottú hótom ói giyói. Allah fare náki no fare de? Toh onottú iín ek fúço dóbor biccác no lage Allah ze fare de yián. Tarforeyó háyat moutor honó biccác nai. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ó fordanocin maa boinain ól, eddún lamba sura boyan goronor hono moksod noó. Uzure ze touhidor boyan goijjé, Allar forisor boyan goijjé, Allare sinibolla aññí donottún elóm lagibo. E elóm yián ze zagar mazé tákibo, zaga yiánor somosto nefakiyotottún háli gora foribo. Tarfore aññí donor kolbor bútore Allar forisoy aibo, touhidor forisoy aibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurg, din bodin zeén gorí óre accident ór añára dekír, añárar kafirin hozrat ókkole Allar nobir mamulatore samne rakíyore pitibir manúic zeéñtte soforot zaibo, soforor kissú nitimala banai der. Allar nobi gorottún ze hono soforor rastar modde, baire biccor modde Allar nobi bóle dui rakát namaz foriyóre baire óito, subhanallah. Ó musafer bononde manúic ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one e zagattún arek zagar mazé onor boro bari, onor zamair bari, onor nizor bari, one zeçé zaiba zo, one fobittorota hásil goríyore fakizogi onor fore, one dui rakát namaz mosjidor mazé aiyóre foron nan corto noó, one nizor mosollar mazé jainamazot boiyóre, góror modde fak zagar mazé boiyóre, one dui rakát namaz zodi adai goron de óile, e dui rakát namazor wasitaye Allah pak Robbul Alamin onore asmani bola, zomini bola, durgotona, accident-ottún hefazot formaibo. E dui rakát namaz fori aijja óite loire baire so, inshallah, one górot mazé ferot aiyó foijjonto Allah security, kudurotor ferestar maddom di Allah taala onore hefazot formaibo, alhamdulillah. Ar uggwá dua sáñte foriban, فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Dui rakát namaz foronor fore e dua uwá amol gorí one fori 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 gorottún bad baki dua zun asé, ín foriyóre one musaferot bair óiban. Allah hoito e duar borkote Allah one duniyar zominottún moilleyo Allah taala onore moronnan asan gorí dibo, inshallah. Ze hosto faiyóre manúic accident ói morer, ó Allah, zodiyo cóhid hukmir dorojat foredde accident ói morer, ki hoó de tháthal fori more, endilla fanit fori morer, fanit dhufi mori morer, endilla honikka fiçottú mari di félaiye, haçi di félaiye, endilla hotát zedún mot manúic ókkol duniyar zominottú more, otóba fet biyaram óiyore manúic duniyattú more, inore zodiyo cóhid hukmir talikar modde mufassirin hozrot ókkole tafsir Jalalain wala prai 30 kisim foijjonto endilla cóhid hukmir boyan goijje, cóhid hukmir aksam boyan goijje. Ere bútore accident ói moron ino asé. Zodiyo cóhid hukmi hísabe duniyar zominottú one moitto saileyó moilleyo, tobe onor moragan zeno ar uggwá maincóttun endilla zehenot no aiyé fana, hái re, ín keén mora? Endilla mora to Allah bad baki manúicore no dók, endilla no hoó fán, dilor mazé endilla no aiyé fán. Onor moragan zeno manúice talim hásil goitto fare, cíkka hásil goitto fare fán. Are macállah, keén cúndor gorí moijjé sóna, nekkar manúicor moot óile endilla, subhanallah. Añára no sai endilla moot? اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. Sob somoi duagín foriban, Allah onorare sakarate moutottún Allah taala asan goribo, hefazot goribo, Allar musaada tákibo, Allar nosrot tákibo. Farim né de inshallah? Tóile añí beci lamba no gorí. Huzure touhidor hotá hoiye, ei touhid añárattú buzíbolla, touhid to Allar wahadaniyotor forisoy aibólla añárattú kiyór zorurot asé de? Elomor zorurot asé. Elom aibólla ki foriskar raká foribó? Kolob foriskar raká foribó. Kolob foriskar raká foribó de kiyottún? Nafakiyotottún. Nafaki hoi kisim asé, ere bútore cirik guná, cirik dui dhoilla ziín asé, iín zana cirik guná, ozana cirik guná, zahiri cirik guná, gufoni cirik guná, batini cirik guná. Iín beggúnottún zodi añár kolobore foriskar rakí de óile, Allah añár kolobor mazé Allare sine de elom hásil gorai dibo, alhamdulillah. Yá mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól. Añí edde one kissúkkon age añárar muhaddis sáb huzuror zobanottún touhidor elom añí edde one hásil goijjí. E touhidor elom ziyán asé yían añí edde onor sinar bútore zaga loibo de hoóñttu hoit faro né? Zodi añí edde onor sina ziyán asé, kolob ziyán asé, yíanor bútore zodi duniyabi nefakiyot, ukhrowi somporke nefakiyot, onor kolobor bútore zedún nefakiyotor mosala asé, beggún bair goijjón de óile, Allah pak Robbul Alamine onor kolbor bútore ze touhidor awaz onor hanottún one dhukaiyo. Fordanocin maa boináin ól, huzuror boyan mogrifor for óite loiyóre esaror nomazor ag foijjonto zobanottún mubarok, zobanottún mubarok boyan fúinno de fún, iín onuzayi amol zodi goríbolla onottún mone hoó de óile, onor kolob ziyán asé, yíanore hár dóronor nefakiyotottún háli gorá foribó. Ebar aiyédde, fatkuattún to mora jinis íba loi félaile, íba loile na fatkua fakor, faní félai di baade, iín añára buzít faijjí jiniscán. Ar bad baki añárar kolbor mazé ze nefakiyot asé buli hoór, hon hon nefakiyotore añárattún foriskar gorá foribó, hon hon nefakiyotottún basai raká foribó kolbore. Yián zodi onora sual goron, foila sátor mazé ze jiniscán añárattún lazimi, ze jiniscán, ze nefakiyot añárattún kolobottún bair gora foribó, nefakiyot yiánor nam óilde ciriker nefakiyot. Kiyór nefakiyot ze? Cirki nefakiyot. Cirki nefakiyot baittar mazé zodi one buzíte son, añára beggúne zani de hábonor malik hon? إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah pitibir somosto mumin muminat soho zedún Allah taala mohluk foida goijje, somosto mohlukat ol beggúnore hábonor malik hon? Robbul Alamin, falonor malik hon? Tóile falonor malik Allah, hábonor malik zodi Allah ódde óile, añárattún ze Robbul Alaminore añárar falon korta, faloiya, ar háboiya hoiyóre zobane dawa goijjé, añára yián amolor dara zodi bastobain gorít faridde óile, amol dara zodi yián bastobain gorít faridde óile, amol dara zodi sabit di faridde óile, subut di faridde óile, tohón buza zaibo de añár bútore Allare Allah manon, Allah faloiya, Allah háboiya, ze touhidor uore añáttu biccác rakonor hotá asé, tohón e yiánor proman fa zaibo, alamot fa zaibo. Ar añí muk diyóre hoiyí, إن الذين قالوا ربنا الله. Ó duniyar mumin muminat ókkol, musolmanor maiyafua morotfua, añí edde zoban diyóre añárar faloiya Allah de yián muk diyóre cíkar goijjí. Ar matá óite loiyóre théng foijjonto añár corilor zoto azaye johar ókkol asé, zoto ajsad ókkol asé, iín beggúnor dara buzít faredde, ar uggúa manúice zanít faredde, añár mukor hotá loiyóre amol loiyóre mil nái. Añára beggúne hoiyí de, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Becók namaz ziyán asé, yián zodi hono manúic adai gorédde óile namazor wasitaye Allah taala manúic íbare somosto háraf hazottún, fahishat hazottún, munkarat hazottún Allah manúic íbare hefazot goríbo, yián hoiyí de no ze? Te ehón yián añára zanonor fore, buzonor fore, namaz foille endilla oslil háraf hazottún, behuda hazottún hefazot táke, hefazot goré Allah taala. Yián zanonor foreyó zodi añára namazor mikká no aiyóre zodi nas ganor mikká tiyai tákiyóre zodi añára kolbor bútore nefakiyot foida goijjí de óile, tóile onor muke hoiyó de ki, إن الذين قالوا ربنا الله. Añáre faloiya hon? Allah. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء. Namaze fahishat hazottú, munkarat hazottú hefazot goré. Yián añár muk dara cíkar goillám. Kintu añár nas ganor thalor mazé tiyai táka loiyóre buzít faredde, añár farkor modde, monzoror modde gúra loiyóre, nas ganor sabut gora loiyóre, maincé buzít faredde, duniyar maincé buzít faredde, añí ze namaze, Allaye hoiyé de namaz foredde óile namazor wasitaye somosto gunar hazottú hefazot goríbo hoiyé, yián añí buijjí, cíkar goijjí, hoda añár cíkar gora yián loiyóre ar añár amol loiyóre hono dóronor mil nái. Tóile onor kolbor bútore zehetu Kolob yíanoré nafakidottún fak gorá foré, elóm tákibolla, ze elóm di touhídor mosala buzíbolla, touhídor elan buzíbolla, Allar ekottobador forisoi faibolla, ze nafakiyotottún háli gorá foribó hoiyé, e nefakiyot onor kolobor bútore ehóno joma asé, etollá onor muk dara ze hotá bair goijjé yían loiyóre ar amol dara amol loiyóre mil nái, ar e hotállá onor kolobor bútore Allaré sinonor ze elómor zorurot asé, e elómor zaga nái. Buzói no faribálla ze onor muk diyóre, amol diyóre, Allah ze Allah háboiya, faloiya, nomazé de, nomazor wasite nomaz foredde óile somosto háraf hazottú hefazot goré hoiyé, yían aññí muke cíkar goillám. Mukor cíkar ukti ziyán asé yían loiyóre añár amol loi zehétu mil nái, tóile onor kolobor bútore Allaré siné de endilla elómoré zaga dibolla zaga yó nái. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onottún, aññí edde onoré ze ekkán Allah taala dami kolob dan goijjé, e kolob yíanoré hár kisimma nafakiyotottún aññí edde onottún hefazot gorá foribó. Ere bútore foila sátor modde ze cirik gunar nefakiyot asé, e cirik gunar nefakiyotottún aññí edde onor koloboré hefazot gorá foribó. Cirik guna bóle dui prokar. Ho prokar ze? Dui prokar. Uggwá cirik guna asé de, zahiri bahiri cirik guna. Allah sára gairullaré ki don? Sóijda don, nauzubillahi min zalik. Allah sára gairullaré ki don? Sóijda don. Fattór fuza gorón, bañc fuza gorón, gas fuza gorón, bel fuza gorón, san fuza gorón, ki hoó de, hattól gas, bot gas, zam gas fuza gorón. Duniyar zedún Allah sára asé beggún gairullah. Allah bade oinno kiyóre fuza gorédde óile, tóile ibá bodda mucrik, ibá zahiri bahiri cirik goré. Ek prokar. Ibáttun hoito añára kissú manúic, hé, odhikancó manúic, 99% manúic ki asé? Hefazot asé. Ar 1% manúic ki gunát asé? Cirik gunar modde camil asé. Musolman ónor fore, musolmanor mar feçor bútore ónor fore bout manúic ókkol asé de, bacca no de, bacca mager goi de hattú zai re? Mazarot zai, mazarot zai, koborot zai. Otoco bacca donor malik hon? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Ó fordanocin maa boináin ól, morotfua donor malik Allah, maiyafua donor malik Allah. Allah saádde óile morotfua dit fare, Allah saádde óile maiyafua dit fare. Allah saádde óile beggún morotfua yó dit fare, Allah saádde óile beggún maiyafua yó dit fare. Allah saádde óile maiyafua yó no, morotfua yó no, zamai bou duní zonore baza banai rakí fare né naki no fare? Etolla kitabor bútore leká asé, hoó de baza maiyafuain otóba morotfua baza óiye de óile, ítarare onora ki no goríba, hekarotor nozore no saibá. Yián bicí dhoóñr kobira guná bútore hoiyé. Bout háraf óri ór asé, bouttún fua no de yíanolla boure dei no fare. Asé né naki nái ze? Bodda kobira guná, bodda kobira guná. Boro boro kabaer, boro boro kobira gunár listor mazé yián ekkán asé. Ze góror maiyafua dehá zar de ki baza, bacca uddá dehá no zar, tohón kissú góror hóor hóri emon kusail cúru gorí de, futuinnare emon mocuwara de, "Ó fut, fua sá sar endilla dumbori de ói kene tákibi, lesara ói kene tákibi? Ekka sári de, tor biya areggúa goráiyum." En hoiyóre bout fuain de maa bafore ki dedde asé ze, bout maa bafe fuain dore endilla mocuwara dedde asé. Iín kusolla. Iínor harone Allah bicí naras ó. Endilla maiyafua zodi bacca no ódde óile yián Allar hókum. One ekkán Allar hókum loire thatthai goittó laiggón de, yiánor uore one narazogi dahá zahér goittó laiggón. Allah goijjé de yián, onottú bála no lage de yiánor forisoi óilde, one fuaré kusolla don, háraf mocuwara don. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bacca donor malik zodi Allah, abar baza banai rakonor malik zodi Allah ódde óile, Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allare hoiba, "Ya Allah, Rabbi habli minas salihin." Nobi ókkole zendilla fuain dolla Allar dorbaror mazé dua goijjíl. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hár ekkán biyaramor cefa Kurane Kerimor bútore Allah taala ayat dónore dahái diye. Ayat dónor sokor bútore en elom nái, kolobor bútore endilla elom nái, ze elom diyóre Kurane Kerimor bútottún ayat dónor cikissá bair gorí no fare. Otoco Allah taala e Kurane Kerimor ayator bútore formaiye, Allaye fura Kuranore Allah pak Robbul Alamin mumin muminat ókkololla cifa banai diye, alhamdulillah. Kuranor loi research goille ere bútore beggún asé. Are sura Fatihar bútore zodi kensar biyaramor zodi Allah taala cifa raikké de óile, ocud raikké de óile, sura Fatihar bútore zodi manúcor feçor modde gá óiye de, añtir mazé ocúk óiye de, biyaram óiye de, fattór óiye de, ze honó dhoóñr dhoóñr biyaram, pitibir somosto dhaktor ókkol beggún fil óiye de zagar mazé sura Fatihar amolor maddom di zodi Allah kensar biyaram gom gorédde óile, taile e sura Fatihar amolor bútore duniyar dhaktore no fare de endilla cikissá Allah gólai raikké náki no raké de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, honó honó somoi Allar akabirin hazrat ókkol zara asé, buzurgiyane keram ókkol zara asé, itarar kissú mujarrob amol dara ayat dóne Kurane Kerimore honó honó somoi zodi cifar ayat banaidde óile, mubarok mubarok ayatore zodi cifar niyot goridde óile, honó honó somoi ei cifar ayator borkote Allah taala kothinottu kothin, Allah taala biyaramore Allah pitibir manúcor samne cifa goriyóre dahá, alhamdulillah. Fothiksurit ekkán dhoóñr modrasa asé, bodda modrasa. Nanopur modrasa, beggúne sine, zara giyé ítara dekíbo. No zade ítara mobailot maille dahá zaibo Nanopur modrasa. Zeçé e bosór 600 foijjonto manúc, mumkin 600, aró beci mone hoó. Etekafot boiccé de zaga nái, etekafot boiccé de. Eçe boile kissú islahi hotábattára fúna za, touhidor elan fúna za, Kuran hádisor waz nosihát beci beci fúnit fare, ruhani borkot lowa za, e harone maincé eçe zaiyóre etekafot boiyé de. Hone eçe etekafot boiyon nan hono, ki hoó de íbattú íbar niz elaka sári arek elakat zaiyóre etekafot boiyon nan hono zoruri de noó. Tobe ruhani towajju loibar niyote kissú nosihát hásil goribar niyote maincé eçe zaiyóre etekafot boiyé de. Nanopuri sáb rahmatullahi alaih ek gótona bornona gorí giyé de ustate, madarasar ustate. Ek boro rugi, emon rug, dhaktore hoiyé de ki, háçor rin foran foribo, rin, rin. Sinar bútore rin fora foribo, háçor somossá. Ibá óile nehayot beci muckilot fori zaile tohón rugi ibáre ki fora de? Rin fora de háçor mazé, bukot. Ehón thiañ lager de, lokkó lokkó thiañ lager. Gorib manúc, thiañ nái, ki goribo? Nanopuri sáb huzur rahmatullahi alaihir hañsé giyé bóle, "Huzur, dhaktore hoiyé de lokkó lokkó thiañ to kissú nái, ar ei macor modde operecon diya foribo. Operecon no dile somossá dahá zar. Thiañ yó zugar gora forer, ehón añí ki goittám, añáre foramorco do." Tohón Nanopuri sáb huzur rahmatullahi alaih bóle uggwá dua cíkka diyé. E duawa sinar bútore ebábe hát di, sinar mazkántu ebábe hát lagai di, sátbar zodi foredde óile, manúic íbare Allah taala kissú na kissú buzíbar cúzuk dan gore. Hoóde e duawa fori añí yó bála faiyí, e duawar ore ekkán asta rakí, Allaye gom gorí fare de yíanor ore biccác rakí. Tuñí yó zodi e duawa sátbar fori fori sinar mazé hát di diyóre sátbar foró, Allaye hoito e duar borkote Allaye tuáñr háçor biyaramore bála gorí fare, alhamdulillah. Bóle de 7 din foijjonto amol goijjé, 7 dinor for aiyóre rugiye Fissá huzur rahmatullah alaihir hañsé aiyóre hoódde, "Huzur, añáttu ekka ekka bála ói giyé fán lager, alhamdulillah. Añáttu bála ói giyé fán lager." Bála no, bála ói zaibói de. Amol zeéñtte zari raikké, hoçé ek macor bútore rin forár amol, ekebare hárt biyaram dái, e duar borkote Allah taala boro dóronor ofarecónottún Allah hefazot gorí susto kamel ek banda banai diyé, alhamdulillah. Hono hono cómoi duar modde ki asé? Borkot asé. Kurane Kerimor cifa. Kurane Kerimor cifa. Allah taala Kurane Kerimor bútore emon cifa raikké. Hotá zehétu uiththé, ekkán hotá hoi félai na, zodi onorár cómoi nosto ór. Fokihul millat mufti Abdur Rahman Cáh huzur rahmatullahi alaih, Bangladecór bohú boro ekzon great mufti. Tair hañsé ek bekti aiyóre hoódde, "Huzur, añár feçor bútore kensar biyaram óiye de bohú din foijjonto ói giyé. Bála noór." Tohón amol dahái dedde, Sura Alam Nashrahre 41 bar foriba, erfore zaiyóre Sura Fatiha sát bar foriba. Iín kissú mujarrabin hozrot ókkol zara asé, ítarar kissú amol eri ziya, tojrobakar ókkolor kissú amol. Iín hono foroz no, lazem no. Tobe Kuranor ekkán asta rakí, biccac rakí zodi one cifar niyote zodi e telawot goron one, hoito Allah taala e telawotor borkote Allah taala onore cifa dan gorit fare. Bolo de, 41 bar Sura Alam Nashrah, sát bar Sura Fatiha. E amollán tui 41 din foijjonto goriba. Foroz no, wajib no, kintu onore kissú tortib dahái dedde, zara e laine kissú ruhani sikitsok ókkol asé, ítara mubarok ebong borkotmoy sura, ze surar torjomar modde borkot asé, cifar kissú ingit asé, icára asé, iínore loi loiyóre kissú amolot ane de. Bole, 41 din foijjonto amol goijjé, Allah pak Robbul Alamine Kuranor borkote, Kuranor usilai Allah taala kensar biyaramore bála gorí diyé, alhamdulillah. E amol kintu ehóno jari asé, hono ki iín hono hadisor maze en hoiyé de en no. Kuranor maze eilla asé de en no. Mujarribin hozrot ókkol, tojrobakar ókkol zara asé, ítara kissú tojroba goijjé amol, one zodi e amol hono hono cómot Kuranor wasitaye, Kuranor bútore zehétu Allah taala cifa diyé buli hoór, e yián dilot rakí, kolobot rakí, zodi one e Kuranor rasta biccac rakí zodi one amol goron hoito, Allah taala onor feçor biyaramore bála gorí dit fare, alhamdulillah. Tóile yián buzaibolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó. Añára no zaní de Kurane Kerimor bútore Allah taala fottí ekkán jinisor somossar somadan Allah Kuranor bútore diyé, alhamdulillah. Likulli da'in dawaun. Fottí ek biyaramor ki asé? Sikitsa asé. Añárattú elóm no tákonor harone añára bair gorí no zaní de hotá sidin tuna. Añárar bútore sóhi elóm no tákonor harone, ruhani elóm, añárar bútore hókkani elóm, Kurani elóm, hadisor elóm kamel no tákonor harone, añárattún sok asé de ín loiyóre, añára hadis forí dibe nize buzí no farir. Añára Kuranor torjoma ziyán goittó sar, Kuranor ayat zibá forir, íba añár sok ín diyóre añí nize buzí no farir. Añáttun eddúr, añáttu eddúr elóm tákileyó, kintu añí ze sok diyóre elóm yíanoré mutala gorír, sok ínoré añí nafakiyotottún háli gorí no fari. Añí ze kolob diyóre, ze sinar bútore Kuranor torjoma yían mukósto rakíbolla sair, hadisor torjoma yían mukósto rakíbolla sair, masala yían mukósto rakíbolla sair, zatir sámne ufohár dibolla, zatire boyan goríbolla, manúicoré dawot dibolla, ze elóm añár sinar bútore añí zoma goittó sair, añáttun sina yíanor modde, kolob yíanor modde, endilla elóm yíanoré rakít fare de endilla zaga nái. Ar sairó dheikká, matá óite loiyóre theng foijjonto hár ekkán zaga nefakiyotor modde dhuippá asé. E hotálla añáttun zaga asé de yíanor modde elóm golaiyóre Allaré sinonor, Allar marifot hásil goron, touhidor mosala buzonor juggota añár bútore nái. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor añí edde zodi Allaré sine de endilla touhidor elóm zodi añí edde kolobor bútore zodi rakíbolla saidde óile, e kolob yíanoré ek nomboror modde cirik guná ziyán asé, yíanottún añí edde onottún fak gora foribó. Tóile ek nombor cirik zahiri bahiri cirik. Dui nombor ekkán tái no zagói. Dui nombor cirikor bornona diyé de kitab ola, hoóde mon cái zindigi salon. Ki salon? Sóya, hoçó bútore cirik guna gorí táikke. Mon cái zindigi salon. Monor moto zibon haçon. Mone fójor ottór mazé nomás foitto aitó nohór. Azan diyé nomás foitto aitó nohór. Tobligor nesab aigiyé, beggún zargói. Hóde e macót no zaiyum, agami macót. Goillé ek nesab, agami macót arek nesab. Ebábe goilte goilte ek kuñttor bosór sille ki giyói? Ek kuñttor nesab goli giyói, beggún zaite, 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 alu gular kuçar mazé, dán kuçar mazé ruwa ruwa de dhendilla gorí uñíte fori táikke de 18 zone thainle uddú no ói. Alu gular muhábbot, dán kuçar muhábbot emon bábe goillé, eçe ki hoóde tin silla cáñtine muháddes sáb huzur oli zai hóliyó, eçe hono ham no ór ar. Ibattú alu gular de thayon, moris, kañsa moris, fona morisor muhábbot engori dhukké. Ek kuñttor zaite, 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 fuain zun asé, uno alu gular muhábbot, thayonor muhábbot, bebsar muhábbot. Ar bafe ze tin silla diyé, uggúa fuare uggúa silla foijjonto diyaibar cúzuk no fa. Madarasa to duror hotá. Toblig aiyédde to madarasa fori no faredde óile bura burir madarasa yián. Añára cóçobelai ze cómoi añár kolob foriskar táke, cómoi yiánor modde touhidor elóm añí cíki no fari, Allaré siné de elóm añí kolobor bútore zomai rakí no fari. Ebar zehétu buró ói giyói, gura fuaindór fore elóm hásil goitté córom córom lager. Ebar tobligi wala hoódde no córmaiyo, rasta arekkán asé, bura burir rasta ekkán asé, toblig goijjó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kolob ziyán asé yíanoré ek nombor cirik gunattú hefazot raká foribó, cirkiyotor nefakiyot, cirkiyotor hósara. Iín zodi onor kolobot táke de óile, Allaré, Alla ze hába, Alla ze hábanor malik, falonor malik, Alla hár ekkán jinisor malik, Alla malikul muluk, pitibir zominor mazé zedún raza asé, somosto raza ólor raza, yián onor kolobor bútore zodi táke de óile, Allah taala onor kolobor bútore Allaré siné de endilla ekkán elómoré Allah taala zaga dibar ekkán bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, cirik guna, zahiri bahiri cirik guna, dui nomboror modde óile mon cái zindigi gore de óile yián dusra ekkán cirik guna. Añí edde onor hanor mazé azan aiyér, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Ó duniyar musolman ól, mosjidor modde cúdu azan no, muazzin sáfe ze ekamot der, ekamotor awaz añí edde onor hanot aiyér. Cúdu ekamotor awaz no, imam sábe ze sura Fatiha kerat forer, sura Ala, sabbih isma rabbikal ala telawot gorer, añár góror bútore cóço bacca asé de, baccar hanor mazé foijjonto imam sábor kerator awaz zar né náki no zar? Ó duniyar musolman ól, añára mone gorí de añára gairulláre sójida no di, zehétu añára cirik gunattú fak. One cúdu gairulláre sójida donore cirik buli mone goijjó náki? Aró ekkán cirik guna, azan donor fore zodi añí mosjidor mikká no ai zodi, mon cái zodi, zibon haçaito zai zodi, hombolor tole zodi gúm zai táki de óile, mone hoó de bazarottún ekka gúri aiyó, duanottún ekka gúri aiyó, marketottún ekka gúri aiyó. En hoiyóre añáre añár mone marketor mikká loi giyói, añí marketor mikká zaiyóre monor etteba goijjí de tolla bonda, one arek dhoilla ekkán cirik guna gorí felaiyó, nauzubillah. Zibon haçaiyum de ki cái? Rob cái, ki cái? Rob cái. Rob cái zibon, mon cái zibon no. Mon cái zibon mani to gairulláre etteba goijjí de añí. Rob cái zindigi mani Allar etteba goijjí de. Ar mon cái zindigi mani añí monor etteba goijjí de, nauzubillahi min zalik. Etteba ar óibo, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ó duniyar mumin muminat ókkol, musolmanor maiyafua morotfua ókkol, añí donottún etteba gora foribó de Allah de Allar Rosulor. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, hono mosola zodi no buzidde óile, no zanidde óile, añí donottún ahle elom zara asé, ulul amor zara asé, zara añí donore namazor talim de, Kuranor talim de, muhaddis sáheb, Mufti sáheb, mufassir sáheb, mudakkik sáheb, zará hókkani robbani alem ól asé, añí edde zodi Allah edde Allah Rosulor etteba keéngorí goré yían zodi no zani dé óile, hókkani robbani alem ókkolor bata diya torika loiyóre añí edde onottún Allah edde Allah Rosulor etteba gorá foribó. Tarfore yó gairullar etteba gorá no zaibó. Mon cai zindigi, monor bútore ze ekkán nofs asé, nofs yíano gairullah. Nofs yíano gairullah. Onor mon gairullah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, e mon cai zibon haçai zodi hombolor tole zodi goli táki dé óile, mon cai zibon haçaito zai zodi marketor mikká zai, mosóidor mikká no aiyí dé óile, age bazar goríbolla bazarot giyí goi dé óile, Allar nobir hádisor bislecon zará gorér, bekká zará gorér, zará tocrihat boyan gorér, itará formadde, ó bonda bondi, tuáñr bútore ekkán cirkiyotor ekkán nefakiyot tuáñr kolbor bútore zaga loi félaiye, nauzubillah. Ehótolla ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allare sinibolla elóm lagibo, e elómolla ekkán zaga lagibo, zaga yíanor nam óilde kolob. E kolobot zodi onottún cirkiyotor nefakiyot zodi táke dé óile, onor kolobor mazé elmi zaga no faibo, elómo zaga no faibo. Tóile yá cirik gunar ekkán nefakiyot hoó de yían ki gorí félaiye yára kolobottún bair gorí félaiye. Keéngorí bair goijjum? Ek nomboror mazé gairullare ki no gorá foribó? Sijida no gorá foribó. Gairullar sijida bad. Erfore dui nombor, gairullar etteba bad. Nofs ziyán asé yían ki? Hon, nofs ki ze? Gairullah. Nofs ki? Gairullah. Mon ziyán asé yían gairullah. Yíanor etteba gorí hombolor tole táiyer goi de, yíanore hoó de ek dóronor cirik. Tóile kolobor bútore ze elóm diyóre Allare sinibolla ze elómor zorurot lage, e elómore zaga dibolla, e dudhoilla cirik gunottún añárar kolobor hefazot rakí faijjum né incállah? Wada incállah. Fozor nomaz beggún ek cómot incállah. Há? Beggún. Allah taala toufik nosib formok, amin. Azan fúnonor foreyó hombolor tole tákiyóre cirik guna no gorí, azanor awaz fúniyóre Allar etteba goríbolla, Allaye añárare mosóid aibolla, fañs wokto nomazor mazé Allah taala toufik nosib formok, amin. Tóile kolobore nefakiyotor rasta dahái de de cirki mosala indi, cirki amol indi. Tóile añára kolobottún ek dóronor nefakire tuli loi félailam. Boro cirik guna, sóro cirik guna, zahiri cirik guna, lukaiya cirik guna. Añí zaintam, no zaintam, ehón zainní. E dóronor cirik guna yíanore añí kolobottún, añár kolobor mazé zaga loi dentún, añí than diyóre bair goillám. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Añárar murubbiyane keram ókkole zikir goríbar cómoi la ilaha illallah. La ilaha mani hono hók mabud nái. Tar mani gairullare añí ki no gorí? Fuza no gorí. Illallah, ekmatro hon asé de Allah, Allare fuza gorí de. La ilaha illallah, la ilaha illallah. En hoi hoi hono banda zodi bar bar zikir gore, kolobot dakka de, la ilaha hoite ikká, illallah hoite bam dhákor dudor nisor ikkán onottún ki raká foribo? Fokas raká foribo, nozor raká foribo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maze maze Muhammadur Rasulullah, kamel kolimaye toiba. Ibá zodi bar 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 zodi zikir gore de óile, Allah taala manúic ibáre zahiri cirik guna, ar lukaito cirik guna, esposto cirik guna, gufoniyo cirik guna, zana guna cirik, ozana cirik guna, har dóronor cirik gunattú Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Tóile kolobore foriskar rakíbolla beggún razi né, incállah? Keéngorí foriskar gorí dibo zano óito? Monot táibo de, incállah. In uzure boyan ziyán goijjé, añí yíanolla ekkán rasta kúli di, uzure boyan goijjé de, añálla yó dorkar, beggúnolla dorkar. Uzure de endilla ekkán kimoti hotá hoói giyé, touhidor somporke, e touhidor elóm añáttu zorurot asé, añí elóm yíanor ekkán añáttu están diya foribó, zaga diya foribó. Notun bou zamailla zendilla alada kamara sazai raká foré, notun bou zamaittún aró beci dami óille elóm, Allaré sinonor elóm. E elóm sára Allar sinno faa no za, foriso faa no za. Elóm sára ódde óile, ette one dekíben dekí, 7 bosór, 8 bosór ebadot goilleyó onor ebadot sóhi noór. Añára wazor mazé ekkán gótona barbar hoói. Dada ebadot gorédde ho bosór? 7 bosór, ho bosór? 7 bosór ebadot goijjé de, 7 bosór ebadot. Sokór zenattú basibólla zeikká zeikká sokór guná. Garir mazé ekká tinzon, ekká tinzon, sózon, muúntu duizon, hozon? Ancto zon. Ancto zonor mazé cúdu duizon morotfua ar beggín maiyafuain. Siinjir mazé faillé yá haiththá haçi óile bóle dráibar dhákottú no boi fare. Beçiye dráibar dhákottú boit fare. Íba cúddor bái, cúddor baf, cúddor baf edde báiyor dhákottún boiyóne zodiyó ejazot asé. Kintu one ze dráibaror dhákottún boiyóre garir mazé nuaçedde dhákottú boiyóre ki hoóde dúnduimma, erfore ki hoóde giya musuni, zadi mura, kintu Kutufalong, one zaitó laiggón de. E dráibaror gar mazé zotobar bazor, totobar aram lager, itattú totobar gom lager. Zoto bazor toto gom lager. Zoto bazor toto guná, toto haram, toto haram, toto haram. Ar zodi óuror dhákottú boiccí dile bek ham banai di félai. Ebbare plastik ói giyé beggún, sodor bodor ói giyé beggún. Óuror dhákottú boi zodi gesa gesi di sap diyóre zodi one zaga moto giyón goi ebbare. Óur zodi sodor nami kiyó dile ebbare halas. Bad baki mosala no hoiddé, huzuror muntú añí honor kabel noi. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ól, ó izzot ola maa boinain ól, Allah taala onore izzotta banaiyóre duniyar zominot fathaiye. Hazrot Adom alaihissalatu wassalamore duniyar zominor mazé sristi goronor fore Allah taala Hazrot Adom alaihissalatu wassalamor corilor ongcottún Allah taala maa Haware duniyar zominor mazé foida goijje. Ek dhákottú morotfua, ar ek dhákottú maiyafua. Allah taala dunú zonor bútore kamel kudurot, kamel takot donor fore ekzonottú zeéñtte arek zonore muhábbot lager, bálobaca lager. Allah hoódde, "Ó Adom, Hawar mikká nozor donor ejazot nai." Óte keén óile ejazot dit faribó? Óte mohór lagibó, mohór. Zodi kitab ola ek ek dhoilla torika ókkol leikké, añára ziín mutola gorí eçe fa zadde etúkku, tohón Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor mohór accíl, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Céc nobir kolimaye toiyiba ibá tui telawot goródde óile mohór óibo tuáñlla. Mere muhtaram dustó buzurgó, e protom zug óite loiyóre, maa Hawar zug óite loiyóre, Allah pak Robbul Alamin, ó fordanocin maa boinain ól, onor gaar mazé endilla hono fucá sára, onor gaar, onor corilor mazé hát bazaibolla, tekso sára Allah taala onor gaar mazé hát bazaibar ejazot no de. Yíanottún añára buzit faridde, Allah pak Robbul Alamine maiyafuaindóre banaiyé de tóite loiyóre, Allah pak Robbul Alamin dami izzot wala maiyafuain banaiyé, alhamdulillah. Ó maa, onore endilla izzot wala bananor fore, onore endilla Allah taala muhabbotor nozorot sonor foreyó, ó fordanocin maa, one rastat zaiyóre, tin muwat zaiyóre, laát dhulonor mazé uçí uçíyóre, disottún morotfuain, óttu maiyafua, onottún ekká gorí foijjonto hís no lager né? Allaye añáre to banaiyé de tóite loiyóre dami banaiyé, izzot wala banaiyé, añáre esposto goríbolla, añár mikká muhabbotor nozore saibolla, añáre zoçai dóribolla, añáre songini banaibolla, Allah pak Robbul Alamine foijjonto corto diyóre songini banaiye, subhanallah. Ar nizor izzotor añí nize plastik banai felar. Ó fordanocin maa boinain ól, onor farahator mikká saile, onor kúci gorar mikká saile, onor nasar mikká saile, pitibir manúic ól zun manob odhikar songsthanor modde haz gore, mumin muminat óite loiyóre, duniyar zominor modde zedún manúic ól mozlumiyotor halotor mazé asé, gór nai, bari nai, tor nai, táibolla zaga nai. Ó duniyar musolman ól, ei somosto manúicor fisone zedún manúic óle haz gorer, úne zodi onorar halot ín zodi tagai deké dóile, onor onorár obosta zodi sóke zodi saádde óile mobailor maiddome, netor maiddome zodi aññí edde onor lorasora ín zodi dekédde óile, beggúnor dilor mazé buzón táibo, manúic ínottún, koum ínottún, zati ínottún, nizor dec háraiyóre ze ekkán, Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gorí Modina zaiyóre ze ekkán kolbor bútore cetona loiyóre cómoi hárai nizor decor mazé wafes zaibolla, zati ínottún, Ruáingga zat hoódde únottún nizor decor mazé, asóli wotonor mazé zaibolla bindu foriman oddó dilor mazé cetona nái. Endilla mone gorí. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar ek bondar aziya boisor modde awaz fúna zar. Filistinor musolman ólore ze cómoi zulum gorér, ói cómoi Filistini gonzir modde Filistinor endilla Baitul Mukdis loiyóre ze cómoi sóço sóço bacca ókkol zeéñtte gonzi silaiye, ói cómoi Iuropiyan dec ókkolor bútottu ekkán sóço mikká saf aiccé. Añára beggúne, kafir ókkol beggúne muslim zati zuún asé únore dóngco gorí félaibolla sai. Bicéc gorí Filistinor musolmanore hán hán gorí duniyar zominottún gór hára, tor hára, bari hára goríbolla bóli sair. Ar añára zaráre háiddo lizai lizaiyóre foóñsai dir, iín ekkán bútore bútore Filistinor fokkobaditto gorér. Eén hoóire bóle tará uggúa dilor mazé dákka ainníl. Ehón to rajnoitik, political asé, hodún rajnoitik kélai zana foré, noóile muckilot foribán. Onottú onor théngor uore, onor zominor uore théng dibolla ki nái? Théng nái, zomin nái. Onor jinícor uore bót diyóre fuzzíyain dóre salaibar moto kader nái, onottú takot nái, cókti nái. Ar ekzonor diya, ar ekzonor banai diya, ar ekzonor ainná diya jiníc ókkol hái háire, hái háire zibon salaite laiggó. Ehón zará fathar, ítarar muhálofoti honó ekkán ham zodi onor bútottu faa zadde óile, onore ítara saile, zodi إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين, Allah hábanor malik Allah, Allah falonor malik Allah, yián thík asé, kintu ehón one moddóm hísabe, wasita hísabe, omuslim decor racon zuún asé, ínore one wasita banaiyón. Allah taala musolman ókkolor imanor hálot sai, musolman ókkolor mozlumiyotor hálot sai, zodiyó kafer muluk ókkolore onorar gulam banai diyé, onorar hádem banai diyé, hádem banai diyé de yiánore onora zehénot rakí, manobota rakí, onorattún political kélai de siyasot buzte zai, eén hazottún onorattún dure táka foribó. Ze haz diyóre onore saile ítara ek din foijjonto, dui din foijjonto onore uwacca rakíto sail faribó. Dui din foijjonto zodi onore uwacca rakí iman hoódde óile, uwacca rakíbar kudurot, takot ítarattú asé. Tolla aijja ekzone hoódde, hoódde Filistinor amolor mazé Filistinor marhá zuún asé, gonzit lagaiyé, hoódde yá ekkán bonnai óiye, hoódde yá hoódde Iranor, ki hoódde, sóbi di diyóre, Iranor razar sóbi di di hodún gonzi bair goré, hoódde ebarot óile ebbare fura fán dibo, hoódde Kiristan dec ókkole fura fán dibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, imani tán thík asé, Filistinor muhábbot, mozlum ókkolor muhábbot, zodiyó kafer kafere zodi lorai solodde óileyó, ere hono hono somoi ek kafere zodi arek kaferore zodi niroho zulum goredde óile, tohón zalemor bifokké lorai goron wajib ói zai. Mozlum ziba asé íbare basaibólla. Iín kissú córiyotor mosla mosail asé. Tóile iínor mikká saiyóre hono hono somoi musolman ki hoóde mozlumiyotor ikká than diyóre zalem, bodda zalem nastó nabud óibolla ki goré? Dilor mazé tomonna goré. Tai bóli onor rajnoitikor rul ziba asé íba báñgi no faribá. Siyasotor rul, political ziba asé íba báñgi no faribá. Te ekzone hoódde, hoito manúic kúb giyani. Allar waste, onora ere ki hoóde, Iranor gonzi gaat dileyó bindu foriman Iranolla faida óito no, borong tuáñralla hóti óat tákibo de. Hoibo de ki, añára zaráre bosta bosta loi zai de, gáñçar duare diya ergói ekebare, gáñçar duare, hosto gorá no forer, gáñçar duare diya ergói, ine ki gore soya? Hoikká thaner soya. Hé, one thanon diyanor duara zodi ekkán faida óito na. One ze ekkán thainto laiggó mozlumiyotor ikká saiyóre, thana yíanor duara hono doronor rajnoitik bicói loi hono faida óibo né, saiyó to nai. Hotiyar faida óibo, holak tiyar faida óibo, hokkuti tiyar faida óibo. One ziyán thainto laiggón, onor than daháito laiggón, yían loiyóre ki, ki hoóde, Irani ola ki ekkán zuddór biman faibó? Irani ola ki ekkán zuddór biman ufahár faibó? Onora ze ekkán thainto laiggón, yíanor wasté? Otóba ítara ki hoóde honó edde háttú zaiyóre urrut gorí mariyóre faida mone óibo, ítara kamiyab óibo. Endilla honó futuhát onor bútore asé né? One tarár fokkóbadittó goríyoré, tarár muwafeki goríyoré, hé, zará onoráre ekkán ehsán gorér, Allaye ítarar kolóbore ikká dháli diyóre onor ki banai diyé, hádem banai diyé, tarár dilor mazé ferecani aiyé dé endilla ham one openli zodi gorón dé óile, tohón yián ekkán rajnoitik politiker masálar mikká zaiyóre, yián ekkán onottú boro búl ór, yián dórer siyasotgar ókkol zará asé ítara. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, eén honó haz añára zahér nogoijjóm, prokac nogoijjóm, ze zahéri haz yíanor harone onor ze ekkán háiddor ekkán nesab thík asé, yián noóile manúic eçé fool boni zaitó, mojnun boni zaitó, mojnun, mojnun. E nesab thík raikké dé ítara rul lán ekká thík raikkó, oinno gín oinno zagat tákibo, kintu yián thík rakibo. Laçíyo thík táke fán, háfo more fán. Laçíyo thík táke fán, háfo ki fán, more fán, ín gorá za. Ín Allar loi somporko, touhídor elóm ontoror bútore aái zailói, ín Allah onor bútore onekkán zanai dibo de, keéngorí goré de ín. Laçíyo thík táke fán, háfo more fán. Ín torika asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar ullas, nas gan, endilla añárar kélkud, añárar forhat, kúci, ínor mikká sailé fura bicce zará manobodhikar songstár loi haz gorér, ítarattú gór nái, bari nái, tor nái, ítara zaibo hoçé? Kissú nái. Hár halotor mazé ferecani, ítarar dilor mazé decór ferecani. Ei jiníccán zeno tarár kolóbottú nosto noó. Yían onor nasa dekíle, háñsa dekíle, ki hoóde hoto dhoilla nefakiyotor, onor bútore aigiyói nefakiyotor masail, iínor mikká sailé, one bicí duror tolat fori zargói, yián rajnoitik kélar etebare boro dóronor ekkán búl. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó maa, dúloinor sóret diba, hoito onor boin, hoito onor zerfua, onor maiyafua. Maiyafua onor fore morotfuaindor matár uore uçíyore keéngorí dhular, ín hondilla hól. Ar onor maiyafua óiye dé óile, e maiyafua, abiyata maiyafua górottún bair óiyoré, kastom hoóde zaga yíanot zaiyóre, keéngoríyoré eka eka, cúddor báiyo nái, cúddor babayo nái, zamayo nái, eka eka maiyafuain górottún bair óiyoré, keéngoríyoré befordógi óiyoré abar górot golér maa, one ekká goríyoré ekbaró fusár loi saiyó né. Ó zi, aziya sókal óite loiyóre bair óiyoré hoçé gilí de añáre ekká hóbor gán zana. Ó fordanocin maa boináin ól, onor fuaindottú one fusár loi no fut. Id mani louti aiyón kúcir din, barbar louti aiyé de etolla idore id hoiyóre nam raikké ekkán kúci goré de din. Kintu kúci yían córiyotor hududor baire noó. Córiyotor bútore tákiyóre aññí donottún kúci gorá foribó. Aziya aññí done ze kúci tamacár modde fori giyói, inor harone aññí donor kolobor bútore touhídor elómor zaga no tákibo. In beggúne kolob ziyán asé yíanor mazé nafaki foida goríbo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, zomin zodi no táke de óile nizor fuaindore torbiyot diyóre honodin bol faida no. Onor nizor zomin zetodin foijjonto one nize hásil no goró, totodin foijjonto onor fuaindore dawot dile kamel bafe dawot yían funiyóre amol goittó no. Onor fuare zodi one nomaz foitto aito hoile 10 bar, age duibar hoile nomaz foitto aito, ehón 10 bar hoileyo ekbar nomaz foitto aite kothin ói zaiboi. In ekmatro kiyólla hoit faro né? One ze zominot asó, zomin yíanor malik one noó. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, tai buli añár fuaindore aññí legamhín, legam sára górottún sári diyum en noó. Onor fuain somporke Allah taala kiyamotor maçor din onottún procno goríbo. Allah onor fuain somporke Allah onottún kiyamotor moidanor mazé hámaha, hámaha procno goríbo, hámaha sual goríbo. Tuáñr fuaindor tuñí ki hók adai goijjó? Kitab ola muhaddisine keram ókkole bair goitte goitte 12wan foijjonto fuaindor hók bair goijjé, howan ze 12wan foijjonto mudallal, 12wán foijjonto fuainor hók bair goijjé. E hókolor bútore ekkán hók, fua zeéñtte akolmon óibo, buddíman óibo, tohón fuare dini torbiya, dini elóm cíkka dan gorón. 12wán hókor bútore ekkán hók, fuare ki dan gorón ze? Elóm, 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 Kurani elóm, hádisor elóm, touhídor elóm, rububiyotor elóm, uluhiyotor elóm, marifotor elóm, Allare sinonor elóm. Iín onor fuare onor donnán onoror hók, e hók adai nogorí zai, kiyamotor moidanot zai dekíba. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا. Er age Allah taala Kurane Kerimor ayator modde formar, يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din onor ze fuaindore feçor bútore 9 mac 9 din foijjonto one hostor maiddome onor fuaindore feçor bútore lalon falon goijjó. E fua feçor bútore táka halotor maze ma dan háitto óiyore lamba cómoi gúm zai táki no fare, bam dhaikka óiyore lamba cómoi gúm zai táki no fare, lamba cómoi tiyai táki no fare, lamba cómoi boi táki no fare. Ma feçor bútore mone hoó de yián, mone hoó de endilla gorí óre hái no fare, bomi gorí diya foijje. Edún hostor maiddome duniyar zominor modde Allah taala onor fuaindore prosrabor maiddome lalon falon goríbar Allah suzuk gorí di. Erfore baba e fuaindore boro banaito zai, nizor hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, suoror cúndoijja beggún bad de felai, fuar cúndoijja saiyó. E fuain zodi kiyamotor moidanor modde jahannamor oinor maze zodi uldhai uldhai zodi zolibo de óile kiyamotor moidanor modde, tohón Allah pak Robbul Alaminor hañse fuainde nalic dibo, "Ay Allah, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل." Ay Allah, añáttu ma accíl, baba accíl, añí górottún bairibar cómot zodi añár maye añáttun fusár loito, "Ó zi, tui burha gat diyóre ehóno foijjonto baire zonor tottún cokti no aiyé, takot no aiyé, tui uggúa zuan maiyafua górottún bair óiyore hoçé zabi?" En hoiyóre zodi añár ma añáre zodi dekbal goríto, hái Allah, aijja añáttun jahannamor oinor garar maze zola no foitto. En hoiyóre Allaré zeéñtte nalic goríbo, Allaré aró hoibo, "ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا." Hái Allah, zará añáre mana goitto buli aijja añáttun jahannamor oinor garar maze fora no foitto, añára ítarar birudde nalic gorír onor dorbaror modde Allah, ziíne saile añáráre alem banai faitto, añáráre muháddis banai faitto, añáre tobligor sáñti banai faitto, tobligor lain dahái di faitto, añáre nurani madrasar maze aniyóre bótti gorai dit farito. Ó Allah, ze ma babar harone, ze zimmadaror harone, ze obibabok, ze wolir harone añí elomdar boni no fari, añí touhid buzi no fari, añí Allaré sini no fari, Rosuloré sini no fari, zarar harone añí gumrahir rasta ektiyar goijjí Allah. Hái Allah, onor hañse dorhasto. Hái Allah, e obibabok, e ma baba inore añárattún aró dhabol cástir mustahik banai do, nauzubillah. Allah, fuaindor nalic fúniyóre, e zalem ma baforé, fuaindore zendilla jahannamor agunor maze gotgoráiya, fanir maze gotgoráiya, oinor maze zendilla ulot fulot gorí goríyóre zendilla jahannamor oinot zolar, Allah yattú yar bolo dhabol casti e ma baforé dibo, nauzubillah. Ebar dekó, zarálla zibon céc gorí felaiyé, hoto zone fuaindilla mair háiye, hoto zone beizzoti óiye góror somazor modde fuallai buli, hoto zone lati háiye, gúci háiye, kil háiye, baire gari solar din to fusár gúci háiye na, hoto zone thas gorí suar mare betailla óile. Duc kintu draibaror no, duc ítar, kintu dhoóñr manúic de, ó draibar gari felai eri tará maitte aini faribo de, tiyan buzi suar uggúa mari dibo né. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, idún hosto búk gorédde maa de bafe cúdu onoré manúic banaibolla. Añáre manúic banaibólla. Kintu manúic banaibólla saidde, éçe óizar goi de omanúic. Manúic háre hoó? Manúic manúic de niyác felon, hon, fiyon, fehána goron, fesraf goron, gúm zon, biya cádi goron, asá zawa goron, bazarot zon, aiyon, óur górot zon, biyari górot zon, yiánor nam manúic no. Manúic hoó de zibár mon húñc, ibáre hoó de manúic. Manúic mane ki húñc? Mon húñc. Mon zodi húñc táke de óile, mon bihúñc noó, mon húñc táke de óile azan fúni hoçé ait faribó? Mosóit ait faribó. Ehón mon bihúñc de tolla mon húñc nái, mon bihúñc ói giyé de tolla azan fúnonor foreyó hombolor tole táke. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, e nizere sóço bela nizor fuaindáre añára zodi sóço tákite zodi elmi torbiya iín zodi añára no didde óile, ze torbiya alhamdulillah, onorár ei madrasar modde Darul Quran, ei madrasar modde ze cúndor torbiyotor hotá, ze cúndor elmi torokki onoráre ufohár diyé, añára mone hoó endilla torika loiyóre, endilla muhábbotor nozore, mubarok maincé mehennot gorí, mubarok maincór wasetai, mubarok manúicor usílai, endilla hostor maiddome endilla dami zaga, Kuranor están boinné de kúbai hom dekír añára. Edún hostor maiddome Darul Quran li ta'limil banina wal banat. Sóço bacca, bacci, maiyafua, morotfua, iín beggúnore foráibolla ekkán gotá háliya Bangladecór zominor modde ze garígan ek kuñta 60 zonottún aró bicí zattri loiyóre fanir bútore goillé. Allahu Akbar, biccác goijjón añár hotá hoiddé, aññí gunagaror hotá hoiddé. Wallahi, aññí ratiya yián mobailor modde thaniyóre dekí, aññí guñça 4ta baze foijjonto añár sokór aññí ek fúça gúm di no fari. Óto gúm no zar mani one mobail sain dibo de noó. Hákiki hotá hoiddé, wallahi billahi, añáttu hodún sokór faní giyé Allah zane. Ó Allah, añár háyatot no dekí endilla accident, Allahu Akbar. Endilla accident. Cúddor bafe, cúddor sóço uggwá bacca. Bafe utor dine zone siçot uiththé de, garit uiththé de. Tó gari zehéttu tíyaiyé, doriya farat deriya. Doriya far gará de hodún saman, but, íin loiyóre, íinoré garigán uçé né, uçíle asté goríyore, íin sárile, buttán sáriyoré, omatát zaiyóre, garigán ekúla lamai de. Íbare feri hoó de re, ferite, Banglar mazé. Tó íin loiyóre doriya far gará deriya. Tó gari no tíya né ya. Gari hodún far gará, yián tíyaiyé deri, yián fora aibó deri, yián fora far gará aibó deri. Ehón ek ek zone Facebookot ek ek dhoilla leikké. Tó bafe cúddor fuare siçot buá gorai di, gari zehéttu tíyaiyé, bar kule batac hár, zanalattú fua loiyóre kélar, "আব্বু, কেমন আছো?" E durot gari soli giyé. E durot zai, e duror mazé fanit goli giyé de, ek kumottot 90 fut foijjonto fanir nise giyé, Allahu Akbar. Ín asóle dhali. Ehón baba bordac gorí no fare de, háre afsús. Há, siçottu lamibar cómot añár fuaba kén aññí hátot gorí no lamailam. Aññí lamibar cómot zodi añár fuaba zodi ekটু siçottu zodi aññí ekটু abbú hoiyóre nise aníyore aññí zendilla batac hái, fuabare endilla aññí direct ekká batac hái hábaitam, añár fuaba basito. Hó, Allah taalar hókum asé. Cúddor baba tíyai táikke cúndor maiyafua, student maiyafua. Garit tulí diyé. Bafe hoódde, aññí górot zaiyóre maare ki hoiyúm de? Añár zer fuare cúdu doriya faraibólla garit tulí diyé, aññí nise tíyai táikki doriya farade saidde, farane saidde. E duror mazé gari lami mari. Sóço bacca. Sóço bacca keéne keéne gari golonor foreyó fanit uçí giyói. Ei ze ettór bacca eriya, mobail dóri táikke ze ettór fuaye. 8-9 bosór óiye deri. Íte uçíyore, íte foóila sádot uiththé ebbere, fanittún. Hápput hápput gorí meçe, faní góli baade, híyan, bas híyan guñça fanir bútore góli baade, fanittún buçum diyóre uiththé dite. Ítar maincé taratari tulí íte hoódde, íte fúañrat uçíyore maare dhaki dhaki hañdde, "Ó ma, ó ma, tui añáre keéngorí etim banaiyí?" Te hoódde, añár maye añáre cesta goijjé, añáre neelai dibolla, keéne añáre age neelai dit fare? Añár maye cesta goijjé, añár ma neeli no fari, añár maye añáre thani, theliyóre age neelai diyé. Allahu Akbar. Iín ekku fúañre endilla gorí accident añárar háyatot no dekí de añára. Ar one zodi dekón mobailor mazé, onor moto dile añára one honodin bordac gorí no faribá. Aññí cúdu, cúdu sai sai barbar, Allah, Ó Allah, ibá añár báiyo noó, añár fuaiyó noó, añár bái boináino noó. Ó Allah, tarforeyo añáttu endilla gorí dilor mazé fet furer, fuain hárai sóço baiccá, ekká gorí matibar cúzuk no fa, kessú goríbar cúzuk no fa. Allah eto boro kadere kudrot, Allah ze fare, ó Allah, one faron de añárattu dilor mazé aró beci beci biccác aigiyé. Allahu Akbar. Allah fare. Iín Allar forisoy de Allah. Allar forisoy de Allah taala. Allah zendilla fare, yián Allah taala maze maze bonda ólore forisoy de. Hotolla mere muhtaram dustó buzurgo, rastar maze kengori manúic eksiden ór. Draibar mone goijjé de mane ki, eksiden óite saile añí falla zaiyum boi. E draibar foijjonto át ses óire ekkún endilla behoó giyé de azibonolla fongu boni giyói. Manúic garit fori, íñot ek kudot mori zargói de, matár mala fáçiyóre tosnos ói zargói. Iín bekkún Allah taalar kéla. Onottú ehóno Allar forisoy no aiyér, ehóno touhidor forisoy no aiyér. Allah sailé de fare, Allah sailé bafor muúntu zerfore hottá duniyar zominottú bidai loi fare. Allah sailé endilla ki hoó de, suddor bafe sai táikke sóço baiccá duniyar zominottú hótom ói giyói. Allah sailé sóço baiccá sai táikke ma duniyar zominottú hótom ói giyói. Allah fare náki no fare de? Tó onottú iín ek fúçot dóbor biccác no lage Allah ze fare de yián. Tarforeyo háyat moutor honó biccác nai. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ó fordanocin maa boináin ól, eddún lamba sura boyan goronor honó moksod noó. Uzure ze touhidor boyan goijjé, Allar forisoyor boyan goijjé, Allare sinibolla aññí donottún elóm lagibo. E elóm yián ze zagar mazé tákibo, zaga yiánor somosto nefakiyotottún háli gora foribo. Tarfore aññí donor kolbor bútore Allar forisoy aibo, touhidor forisoy aibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, din bodin zeén gorí óre eksiden ór añára dekír, añárar kabirin hozrat ókkole Allar nobir mamulatore samne rakíyore pitibir manúic zeéñtte soforot zaibo, soforor kissú nitimala banai der. Allar nobi gorottún ze honó soforor rastar modde, baire biccor modde Allar nobi bóle dui rakat namaz foriyore baire óito, subhanallah. Ó musafer bononde manúic ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one e zagattún arek zagar mazé onor boro bari, onor zamair bari, onor nizor bari, one zeçé zaiba zo, one fobittorota hásil goríyore fakizogi onor fore, one dui rakat namaz mosjidor mazé aiyóre foron nan corto noó, one nizor mosollar mazé jainamazot boiyóre, góror modde fak zagar mazé boiyóre, one dui rakat namaz zodi adai goron dóile, e dui rakat namazor wasitaye Allah pak Robbul Alamin onore asmani bala, zomini bala, durgotona, eksидenottún hefazot formaibo. E dui rakat namaz fori azi óite loire baire so, incállah, one górot mazé ferot aiyó foijjonto Allah sikiuriti, kudurotor ferestar maddom di Allah taala onore hefazot formaibo, alhamdulillah. Ar uggwá dua sáñte foriban, فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Dui rakat namaz foronor fore e dua uwá amol gorí one fori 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 gorottún bad baki dua zun asé, ín foriyóre one musaforot bair óiban. Allah hoito e duar borkote Allah one duniyar zominottú moilleyo Allah taala onore moron nan asan gorí dibo, incállah. Ze hosto faiyóre manúic eksiden ói morer, ó Allah, zodiyo cóhid hókmir dorojat foredde eksiden ói morer, ki hoó de tháthal fori more, endilla fanit fori morer, fanit dhufi mori morer, endilla honikka ficottú mari di félaiye, haçi di félaiye, endilla hóthat zedún mot manúic ókkol duniyar zominottú more, otóba fet biyaram óiyore manúic duniyattú more, inore zodiyo cóhid hókmir talikar modde mufassirin hozrot ókkole tafsir Jalalain wala prai 30 kisim foijjonto endilla cóhid hókmir boyan goijje, cóhid hókmir aksam boyan goijje. Ere bútore eksiden ói moron ino asé. Zodi cóhid hókmi hísabe duniyar zominottú one moitto saileyó moilleyó, tobe onor moragan zeno ar uggwá maincóttun endilla zehénot no aiyé fana, háire, ín keén mora? Endilla mora to Allah bad baki manúicoré no dók, endilla no hoó fán, dilor mazé endilla no aiyé fán. Onor moragan zeno manúice talim hásil goitté fare, cíkka hásil goitté fare fán. Are macállah, keén cúndor gorí moijjé soó na, nekkar manúicor moot óile endilla, subhanallah. Añára no sai endilla moot? اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. Sob somoi duagín foriban, Allah onoráre sakarate moutottún Allah taala asan goribo, hefazot goribo, Allar musaada tákibo, Allar nosrot tákibo. Farim né de incállah? Tóile añí bicí lamba no gorí. Huzure touhidor hotá hoiye, ei touhid añárattú buzíbolla, touhid to Allar wahadaniyotor forisoi aibólla añárattú kiyór zorurot asé de? Elomor zorurot asé. Elom aibólla ki foriskar raká foribó? Kolob foriskar raká foribó. Kolob foriskar raká foribó de kiyóttun? Nafakiyotottún. Nafaki hoi kisim asé, ere bútore cirik guná, cirik dui dhoilla ziín asé, iín zana cirik guná, ozana cirik guná, zahiri cirik guná, gufoni cirik guná, batini cirik guná. Iín beggúnottún zodi añár kolobore foriskar rakí dóile, Allah añár kolobor mazé Allare sine de elom hásil gorai dibo, alhamdulillah. Dui nombor ki hoiyé de? Kera, hasod, bugzo, manúcor somporke, iín ekebare maf gorí diban. Zas. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formaiye, hono manúc duniyar zominor modde ekzone zodi arekzonore maf gorí diye dóile, Allah bole moidane hácorot manúc ibare maf gorí dibo, alhamdulillah. Yián añára Allar maf sai né naki no sai? Are bondar maf, tui maf gorí dili no dili ki? Asol maf to Allar. Tui añáre hóti honodin gorí no faribi. Allah zodi hóti goitto no saá dile tui honodin hóti gorí no faribi. Ar Allah zodi hóti goitto saá dile tui honodin añáre basai no faribi. Yián dilor bútore rakí, bonda zendilla zalem óibo goi, hare tuáñre ebbare kolobor bútore ba awwal ahér maf gorí dilam. Allah ítar dilor mazé zalemiyotor ze ekkán báb asé, yián nosto gorí tuáñre ekkán muhábbot foida gorí dito fare, alhamdulillah. Kolob foriskar rakí faijjum né incállah? Kalima toiyibar zikir ibá monot táibo né incállah? Allah pak robbul alamin añára sóho, onora sóho, pithibir